السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hello guys, our things with you أعزائي طلبة الصف الثاني الاعدادي. النهاردة عندنا مراجعة للهلو والامتحان الجاي. طبعا ما نقدرش ننسى شكر لكتاب العمالقة على المجهود الجبار، احنا بنزكيه وكتاب ممتاز. Choose the correct answer from A, B, C or D. Number 1. I go to the baker's with my mother. We always buy bread in the morning. I go to the baker's with my mother. Not. We always buy bread in the morning. طالما هنا بروح للبيكرز كل يوم يبقى بنستخدم كلمة daily. Daily means every day، يعني كل يوم daily. لكن نمبر بي اللي هي dairy اللي هي ألبان ومنتجات الألبان اللي هو مكتوب على كادبري ديري ميلك. أما diary مفكرة أو يوميات. يبقى I go to the baker's with my mother daily، يعني كل يوم. We always buy bread in the morning. Number 2. My daily space، يعني my daily نقط is the same every school day. طبعا كلكم حافظين my daily routine اللي هو الروتين اليومي اللي أنا بعمله. My daily routine. I go to school نقط bus with my friend دينا. في وسائل المواصلات عندنا by bus, by car, by plane, by train. by bus, by car, by plane, by train. هنا لو لاحظت مفيش فاصل ما بين حرف الجر اللي هو باي ووسيلة المواصلات. باي باص على طول. باي كار مفيش أي كلمة فاصلة بينهم. مفيش ولا ولا ان ولا ذا ولا ماي ولا دادز. لا باي باص على طول. لأن لو جه فاصل ما تاخدش باي أبدا. يعني لو قلت لك دادز كار، هنا جه قبل كلمة كار دادز، يعتبر فاصل ما ياخدش باي ابدا قبليها. اقول in that car، in dad's car. طب انا عايز احفظها ازاي؟ احفظها لك باي باص، باي كار، باي بلين، باي ترين، باي بايك من غير فاصل. اذا جه فاصل ياخد in او on قبليه، يعني او ذا او ماي او دادز ثم كار او باص او ترين او بلين ياخد in و on. المواصلات اللي اخش جواها اقعد على طول ما اتحركش مع فاصل تاخد in a car، in the car، in a car، in dad's car، in a taxi. لكن المواصلات اللي اقدر امشي جواها زي الباص، زي الترين، زي البوت، زي الشيب، زي البلين مع فاصل تاخد on the plane، on a plane، on the bus. وكمان المواصلات اللي اقدر اركب عليها ويبقى بركب رجلي كده ورجلي الناحيه دي زي الايه، الهورس، زي البايك يبقى رجلي الناحيه دي ورجلي الناحيه دي، يبقى on a bike. لكن لو ما فيش فاصل يبقى باي على طول، باي باص، باي كار. يبقى I go to school by bus with my friend Dina. My parents got space late. Get home. أنا عندي home و here و there. Again home و here و there ما بيجوا مع get أو مع arrive ما بياخدوش حرف جر. Get home. Get home. Come and sit on this space. 4 people can sit on it. 4 أشخاص يقدروا يقعدوا عليها، يبقى دي السوفا. يبقى come and sit on this sofa. 4 people can sit on it. My brothers always not TV. طبعا watch TV. I saw Ahmed's father on his space يعني نقط to work this morning. عندنا on my way، on his way، on my way. On my way home وانا في طريق البيت I met my friend. يبقى I saw Ahmed's father، شفت بابا أحمد on his way في طريقه to work للشغل. Yes, on his way. I walked to school not my brothers. I walk to school with my brothers. بمشي المدرسة مع أخوي أو أخواتي. My brother always not me with my school work.
يبقى اخويا دايما اكيد بيساعدني with، وعندي كلمة with. my school work يبقى my brother always helps me with my school work. She has an not with the actress. عندنا كلمة interview أو interview مقابلة شخصية. بتبقى الانترفيو أو الانترفيو الأمريكان بيقولها interview، بتبقى لما تكون راح تقدم على وظيفة أو بتعمل انترفيو مع شخص مشهور. فهنا الاكترس الممثلة حد مشهور، يبقى she has an interview with the actress. Can you take a note of me and عادل؟ Can you take a photo of me and عادل؟ ممكن تاخد صورة ليا والعادل. A photo of me. I always get not at 6:30 in the morning. I always get up at 6 in the morning. My mom always not my breakfast. Make بتيجي مع الميلز. Make my breakfast. Make breakfast. Make lunch. تعد الفطار أو تجهز الفطار. يبقى my mom always makes my breakfast. My space work at the hospital. My not work at the hospital. My مين اللي بيشتغل في الهوسبيتال؟ خلي بالك my sister ولا brother ولا uncle work، وعندي parents work. طب work هنا احنا الزمن ده present simple مضارع بسيط، وwork هنا infinitive يعني من غير اس و اس، يبقى الفاعل اللي كان قبلها جمع، يبقى my parents، لان my sister تاخد works وماي brother ياخد works وماي uncle ياخد works، يبقى هنا my parents work. ودي حاجة سهلة جدا لكن كتير منكم بيقع فيها. In the evening I read space the sofa. Read on the sofa. Read on the sofa. My father starts work very early in the morning. So he doesn't have not with us. My father بيبدأ شغله بدري جدا في الصبح. So he doesn't have فما بياخدش الفطار معانا. We do the same thing every day when we are on holiday because my family like to have a حاجة بنعمل كل يوم a routine. But we do the same thing يبقى ده روتين. نعمل نفس الحاجة كل يوم يبقى ده روتين. Can you not my mother for me? Because my phone is not working. التليفون بتاعي مش شغال. فبيقول له can you text my mother for me? text يعني يبعت رسالة نصية. وانتوا بتشيتوا على التليجرام او على الواتساب او على، يبقى ده you text your friends. text يبعت رسائل. At the space the children live in the city. At the beginning في البداية. At the beginning the children live in the city. Her family were so not they couldn't buy her new clothes. ما كانوش قادرين يشتروا لها ملابس، يبقى هما كانوا poor، يبقى her family were so poor. I like to read a story with a happy. I like to read a story. عايز اقرا قصة with a happy ending. الاندنج هي النهاية. عايز اقرا قصة بنهاية سعيدة. They move space a small simple house. عندي move to move to يعني يعزل إلى، but they move to a small simple house بيعزلوا إلى بيت جديد صغير بسيط. Near their new home there is a railway line. A railway line هو خط السكة الحديد، اسمه railway line. railway line اللي هو خط سكة حديد أو الخط القطر، لو تسمعوا عن القطار اللي هو القضيب بتاع القطر، خط سكة حديد. The word not means beautiful. Beautiful يعني attractive. لما لك she is beautiful يعني هي جميلة، يعني she is attractive جذابة. يبقى the word attractive means beautiful، وattractive يعني جذاب. The children were very happy when they not their father again. The children were very happy لما شافوا باباهم when they saw their father again. Their first home is big. بيتهم الأول كان كبير.
not a garden. طبعا البيت كان big with a garden بحديقة. He was sent to not as he did something wrong. أكيد هو راح السجن لأن عمل غلط. يبقى he was sent to prison. التعبير he was sent to prison يعني اتسجن. He was sent to prison اللي هو ايه؟ راح السجن يعني اتسجن. One of their new friends is an old man. One of their new friends is a kind old man. كلمة kind يعني عطوف. I live with my parents. بعيش مع بابا وماما in London. in المكان. لكن live with شخص. I live with my parents. لكن I live in London. I live in Giza. The police took him space نقط يعني from home. take away و away هنا على بعضيها one word كلمة واحدة take away. يبقى the police took him away from home. خدوه من البيت. وفي take away برضو يعني يرجع كل حاجة لمكانها. take away. The farmer doesn't need to note his goats in the summer, so they can find their own food in the mountains. الفارمر doesn't need to مش محتاج ان هو يعمل ايه للجوتس المعيز. So they can find their own food in the mountain لان بيقدروا يلاقوا الاكل بتاعهم في الجبال. بيسرحوا في الجبال فيلاقوا الاكل. يبقى هنا الفارمر doesn't need to feed his goats. My uncle has a space in the garden and he uses it to water his plants. طالما انه بيسقي الزرع يبقى فيه موجود تاب حنفية. يبقى my uncle has a tap. T-A-P. On another day, Reem gets up, goes to school, and then helps her mother. On a typical day. اليوم الاعتيادي بتاعها النموذجي. اليوم بتاعها عبارة عن انها بتصحى gets up goes بتصحى ثم بتروح للمدرسة وبتساعد مامتها. يبقى on a typical day. My bedroom not is green. البيدروم ايه لونها اخضر؟ car ولا tart ولا cart ولا carpet. يبقى my bedroom carpet. الكاربت السجادة. حسن forgot to bring any food for the picnic. نسي ان هو يجيب اكل في البيكنيك في النزهة. But he can not our food. طبعا شير في الخير يعني ممكن يتقاسم معنا الاكل او يشاركنا في الاكل. يبقى but he can share our food. share يعني ايه؟ يتقاسم. I live in a city. انا بعيش في مدينة. But my grandparents live in a small not in the country. In the country اللي هو الريف. يبقى بيعيشوا فين في الريف؟ في قرية. يبقى they live in a small village in the country. يبقى I live in a city. أنا بعيش في المدينة. But my grandparents بابا جدودي live in a small village. بيعيشوا في قرية صغيرة in the country في الريف. Thanks for كلمة thanks for not my pen friend. Thanks for being my pen friend. Thanks for شكرا على إنك صديقي. Thanks for being my pen friend. Thanks somebody for ing. We sometimes sports or play music. We sometimes do sports. Do sports. يمارس رياضة. طب ليه مش does؟ عشان we السبجكت الفاعل we جمع فمنحطش للفيرب ولا اس ولا اي اس ولا اي اس في البريزنت. Tell me not your typical daily routine in Germany. Tell me about. Tell somebody about يعني tell حد about حاجة يعني يقول لحد عن شيء. يبقى tell me about your typical daily routine in Germany. In Germany. Not Saturdays. الأيام بتحب on. In on at شهور أيام ساعات. In مع الشهور والسنين. On مع الأيام و at مع الساعات. يبقى on Saturdays في أيام السبت I usually get up early.
does she play computer games with. عندي هو بيلعب مع مين؟ عندي كلمة with بتحب who. زي ما اقول لك who did you go with؟ رحت مع مين؟ who does she play computer games with؟ هنا بتساوي with whom. with whom. تالتة اعدادي. his name is John and he's not England. his name is John and he is from England. we have a breakfast. we have a breakfast not after the third lesson at school. بعد الحصة الثالثة عندنا breakfast break. فسحة فطار. we have a breakfast break after the third lesson at. he gets up at half past, quarter past وhalf past. يبقى half past لكن quarter to quarter past it's half past 10. يعني دايما half past في الساعات half past لكن quarter to quarter past إلا ربع وربع لكن دايما ونص. مفيش حاجة اسمها إلا نص لا في ونص. يبقى he gets up at 7:30. I help my grandmother not her shopping. I help my grandmother with her shopping في التسوق. Our school not at 3 o'clock. Our school not at 3. يبقى our school finishes بتنتهي الساعة 3. Can you not your city to me? Can you describe your city? ممكن توصف لي مدينتك. يبقى describe يعني يصف. He spends hours بيقضي ساعات in front of the space نقط يعني looking at himself. يقف في المراية يبص على نفسه. يبقى he spends hours in front of the mirror looking at himself. I have a space in my room where I can wash my face. I can wash my face. أدركت الوش في البيسن في الحوض. My favorite not are math and English. الماث والإنجليش subjects. يبقى my favorite subjects are math and English. Dan makes his not breakfast. Dan بيجهز فطاره بنفسه لنفسه. يبقى Dan makes his own breakfast. own my own car عربية الشخصية. Dan makes his own breakfast. فطاره بتاعه هو. يبقى own breakfast. The doctor is looking after space at the hospital. الدكتور بيرعى أو بيعتني بالpatients المرضى. There are other patients في مرضى تانيين in the ward. الوارد اللي هو العنبر. يبقى اللي هو الجناح في أو عنبر في المستشفى. يبقى there are other patients in the ward. My uncle is a street food not. He parks his food stall here. My uncle is a street food seller. Street food seller يعني ايه؟ قالوا بائع في اللي هو معاه عربية في الشارع وبيجرجها في مكان في الشارع. يبقى street food seller. street food seller. My mothers look spade their babies. look after يعتني بيه. look after. يبقى mothers look after بيعتني بيه their babies بأطفالهم. My friends are not around the city. My friends are not around يعني هم بيتجولوا في المدينة بس أكيد بعربية عشان يبقى هنا ليه my friends are driving around the city. Police officers make sure that people are not in the street. البوليس officers الضباط مهمتهم ان هم يتأكدوا ان الناس في امان. يبقى police officers make sure that people are safe in the streets. safe S-A-F-E S-A-F-E يعني آمن. عادل is feeling بيحس a bit bored. هو عنده عادل بيحس ان هو شاعر بالملل يبقى bored. لكن boring يعني ممل. هو عادل بيحس انه ممل؟ لا
بيحس ان هو شاعر بالملل، يبقى هنا ed. يبقى عادل is feeling a bit bored. I feel not I want to eat. I feel hungry I want to eat. More than 3 million not visit Britain every year for pleasure من أجل المتعة. يبقى over than 3 million tourists. tourists يعني سياح. Don't not here there is a no parking sign. ما تجرش هنا لأن ما في علامة مكتوب عليها ممنوع الجراج. يبقى don't park بالبي. لكن بارك الأولى يعني ينبح الكلب، وبارك برضو معناها اللحاء اللي هو قشرة الشجرة. At the weekend زياد likes to have a rest. يبقى at the weekend زياد likes to have a rest. كله في الويك-اند بيحب ياخد rest. The mechanic can not cars. الميكانيك يقدر يصلح، يبقى repair cars. I am not sail. I am learning to sail. Learn to sail يعني يتعلم إنه يبحر. I am learning to sail. My father went out and told me to not home. عندي تعبير اسمه stay home. stay home يعني stay home يبقى في المنزل. My grandparents' house is not than our house. My grandparents' house is not than. عندي than. than بتحب الادجكتيف الصفة فيها They taller than. bigger than. نقول مثلا Shadin is taller than Maryam. Peter is older than Mustafa. يبقى هنا than. يبقى my grandparents' house is bigger than our house. Sammy is learning not language at school. Sammy is learning sign language. Sign language هي لغة الإشارة اللي بيستخدمها deaf people. Who does Tamer want to communicate? عندي communicate with ولا at ولا on ولا in. كلمة communicate بتاخد with و in. communicate in بعدها لغة، و communicate with شخص. أقول لك we communicate in English inside the class. we communicate احنا بنتواصل in English بالإنجليزية inside the class. لكن I communicate with my friends in Arabic. I communicate with my friends. يبقى communicate with أي شخص، لكن communicate in بعدها لغة حتى لو كانت sign language لغة الإشارة. يبقى تبقى الإجابة with. The not Egyptian handball team won the under-19 World Cup finals in 2019. طبعا هنا الأندر 19 يبقى دول جونيور الناشئين. يبقى the junior Egyptian handball team won the under 19 World Cup finals in 2019. Is an event when people try to get a prize by being the best at something. هو event حدث الناس فيه try to get a prize، حاول ياخد جايزة، حاول يكسب جايزة. by being the best هيكسب جايزة ازاي؟ الأفضل. يبقى دي competition مسابقة أو منافسة a competition. either girl or a woman يبقى female مؤنث. The Egyptian handball team won an important نقط in 2020. الإيجيبشن هاندبول تيم فريق الهاندبول فاز بإيه مهمة في 2020 فاز بكومبيتيشن a competition مسابقة. It's a sport with 7 players in a team. رياضة فيها 7 لاعبين في الفريق، دي الهاندبول اللي هي كرة الهاندبول. To not means to be the first in a game or competition. يبقى الأول في رياضة أو مسابقة يبقى to win يفوز. The not Egyptian handball team didn't win the final in 2018. The not Egyptian handball team didn't win ما فازوش بالفاينل في 2018. دول السينيور Egyptian handball team اللي هو فريق الكبار السينيور.
Teams from Africa never won the handball world final. مفيش فريق في افريقيا فاز بنهائي كاس العالم. Teams from Africa مفيش فريق افريقي. Teams from Africa never won عمرهم ما فازوا the handball world cup final. محدش فيهم فاز بنهائي كاس العالم لليد. The heart not blood around the body. الهارت القلب خدتها في الساينس انه بيضخ الدم في جميع انحاء الجسم. يبقى the heart pumps يضخ pumps blood around the body. The knot is the area outside a city where there are farms and lots of nature. مكان خارج حدود المدينة بيبقى فيه فارمز حقول وطبيعة، يبقى ده الكونتري سايد اللي هو الريف، يبقى ده country side. Helps people who are poor, sick or don't have a home. ايه الحاجة اللي بتساعد الناس الفقراء والمرضى واللي ما عندهمش بيوت؟ charity، مؤسسة خيرية. charity هي مؤسسة خيرية. The knot tells the parts of our body what to do. انهي organ، انهي عضو في جسمك بيقول لجسمك يعمل ايه؟ ده البرين. ما هو البرين هو اللي controls everything you do، بيتحكم في كل حاجة بتعملها. البرين المخ. A natural is a terrible event such as an earthquake. هو earthquake عبارة عن natural disaster، هو الفولكانو. يبقى a natural disaster كارثة طبيعية. A natural disaster is a terrible event. زي ايه؟ زي earthquake، الزلزال. To be pleased because you have something very good. طبعا انك تبقى فرحان ان عندك حاجة كويسة يبقى انت proud. You are proud، فخور. Proud. I'm proud to be Egyptian. فخور كوني مصري. I'm proud of my father. أنا فخور بأبويا. I'm proud of صلاح. فخور بصلاح. Street not help to keep our cities clean. Street not help to keep our cities clean. Street cleaners. Street cleaners عاملي النظافة في الشوارع. Street cleaners. وعندنا تعبيرين street cleaners، street cleaners و rubbish collectors. في فرق بينهم. street cleaners اللي بينظفوا الشوارع، والrubbish collectors اللي بيعدي عليك في البيوت ياخد القمامة. يبقى street cleaners غير الrubbish collectors. طيب I think rubbish not can be heroes. I think rubbish collectors. Last year I visited Karnak with my family. زرت الكرنك مع عائلتي. We saw the نقط temples. طبعا ancient temples اللي هي المعابد القديمة. Can you tell me the space of the ticket please? ممكن تقولي لو سمحت ايه التذكرة؟ يبقى سعر التذكرة. السعر اسمه price بالسي price. لكن prize الأولى يعني جائزة. Ancient Egyptians made نقط with clay from the Nile River. ancient Egyptians المصريين القدماء made pots أواني من الكلاي الفخار أو الصلصال أو الطمي. The ancient Egyptians used نقط to help them paint around their eyes. المصريين كده كانوا بيقفوا قدام المراية برضو زيكم كده. يبقى the ancient Egyptians used mirrors، كانوا بيستخدموا المرايات to help them عشان تساعدهم paint around their eyes عشان يعملوا ميك اب حوالين عينيهم أو يلونوا حوالين عينيهم. A knot has 4 corners. اللي فيه 4 corners ده اسمه square. A square has 4 corners. Tourists often travel by car. This makes more knot. التورست السياح
often travel by car بيسافروا بالعربيات، يعني بيتنقلوا بالسيارات. This makes وده بيسبب more pollution تلوث، فالمفروض نخليهم يمشوا بالبايسكلز. It's important من المهم to protect all parts of the knot. It's important من المهم to protect نحمي كل البيئة، يبقى environment، يبقى it's important to protect all parts of the environment البيئة. environment البيئة is the place where you live and work، البيئة المحيطة بك. هالة is an odd person and there are often things on her bed. دايما حياتها فوضوية. هنا الكوتش ممكن يبقى على السرير، الشنطة تحت السرير، في أي مكان. يبقى هالة is a messy person. messy يعني فوضوي، جاي من مس MESS. لما تخش ماما اوضتك تلاقي شنطتك على السرير والجزمة على السرير وكل حاجة فوق كل حاجة، يقول لك وات مس، الفوضى دي وات مس. يبقى مس فوضى، وميسي الادجكتيف فوضوي. يبقى هالة is a messy person. We could use the water from washing to not plants. المية وجعلنا من الماء كل شيء حي. We could use the water، بنستخدم المية في كل شيء، from washing الغسيل to water plants، حتى في ري النبات. water plants يعني يسقي الزرع. Roberta's family home had a نقط garden full of flowers and trees. Roberta's family home has a نقط garden مليانة بالفلاورز والتريز، يبقى فيها a large garden. large يعني كبير. The opposite يعني عكس، أو الانتونيم يعني عكس. يبقى الopposite هو الانتونيم يعني العكس. The opposite of attractive عكس جذاب، يبقى ugly قبيح. gives you light اللي بيديك ضوء، طبعا a lamp، اوعى تتلخبط، lamp LAMP، P for pen، اللامب، لكن اللامب الثانية اللي هو الخروف. is a big cupboard where you can put your clothes. طبعا الوردروب هي اللي بتحط فيها ملابسك. how often do you not dinner or make dinner make breakfast. you can catch a plane from، طبعا البلينز بناخدهم من عشان نركب الطيارة بنروح الايربورت المطار. you can catch a plane from an airport. an airport المطار. when you invite a person to your house he or she is your، لما بتدعو حد لبيتك يبقى انت كده عندك guest، هو بيعتبر guest ضيف عليك guest. كمان guest ممكن يبقى نزيل في فندق، الجس يس. يبقى when you invite a person to your house he or she is your guest. when you go on holiday لما بتروح في اجازه، تطلع في اجازه، you can put your clothes تحط ملابسك فيه، طبعا بيبقى معاك كده suitcase شنطه سفر. when you go on holiday you can put your clothes in a suitcase في شنطه سفر. when two people get married لما اتنين بيتجوزوا they have a wedding حفل زفاف. a wedding اللي هي نمبر دي مش نمبر A. a wedding WEDDING. يبقى هنا الإجابة الخط موجود خطأ. على فكرة في قلق. يبقى wedding الإجابة نمبر A خطأ، هنخليها الإجابة الأخيرة wedding، لأن wedding اللي هي مكتوبة نمبر A ديت معناها إزالة الحشائش الضارة. اما طبعا لما اتنين بيتجوزوا بيعملوا wedding، يبقى الاجابه نمبر دي WEDDING wedding. يبقى هنا الاجابه 1 دي مش موجوده، لكن الاجابه دي نمبر دي wedding. the skin of a zebra is striped يعني مخطط. if you are tired why don't you not rest. طبعا عندنا have a rest يعني يرتاح، have a rest. in a school students play games in a playground.
in a school students play games in في المدرسة تلعبوا في الحوش في البلاي جراوند is an area of very dry land is an area of a very dry land اسمها desert الصحراء. أما desert الأخيرة اللي هي التحلية، لكن اللي عندنا an area of very dry land هي desert الصحراء. is a boy or girl aged 13 to 19 اسمه teenager. a teenager اللي هو المراهق. not does experiments to study and find out about how things work. اللي does experiments بيعمل تجارب اسمه scientist عالم. اللي does experiment الشخص اللي بيعمل experiments تجارب اسمه scientist عالم. a not knows how to cook inside a not knows how to look inside the body to help people who are ill. اللي بيساعد المرضى ويقدر يخش يشوف ايه اللي جوه جسمهم عن طريق بقى الاكس رايز او غيره اسمه surgeon جراح. a surgeon جراح. وعندي كلمة heart surgeon جراح قلب. طبعا مجدي يعقوب. تحية كبيرة لدكتورنا العظيم مجدي يعقوب. يبقى a surgeon knows how to look inside the body to help people who are ill. Not the meat into small pieces before you cook it. طبعا not the meat قطع اللحمة قبل ما تطبخها يبقى cut the meat into small pieces إلى قطع صغيرة. Mona's mother is a space at the hospital. They don't pay her for her work. اللي بيشتغل for no money بلا مقابل يبقى بيشتغل voluntary work. يبقى he is volunteer. يبقى Mona's mother is a volunteer. Mona's mother is a volunteer at the hospital. يبقى هي she is a volunteer متطوع. يعني she does voluntary work. يبقى كلمة voluntary work تحب الفيرب do و does و did. يبقى she is a volunteer متطوع. Dirty water from a river cannot you if you drink it. طبعا dirty water المية المش نظيفة from a river من النهر can infect you if you drink it. تقدر تعديك. infect يعني يعدي. infect. You can only open this door in a note such as a fire. You can only open this door تقدر فقط تفتح الباب ده في حالة واحدة في الامرجنسي في حالة الطوارئ. وفي المترو هتلاقي مكتوب كده على الباب in case of emergency جنب الباب in case of emergency فقط في حالة الطوارئ اعمل كذا. in case of emergency في حالة الطوارئ. الامرجنسي الطوارئ. يبقى you can only open this door in an emergency such as fire. فقط تفتح الباب دوت في حالة الطوارئ زي الحريق مثلا. My grandmother was born in 1955 and my space grandmother was born in 1930. جدتي اتولدت في 55 لكن يعني الجد الأكبر my great grandmother great اللي قبليها كمان great grandmother وعندي great grandfather great grandmother و great grandfather دول أجدادي اللي هم بعد جدي. I don't think I know the answer to this question. I don't think أنا لا أعتقد إني أعرف إجابة السؤال دوت. عندي كلمة no ل K-N-O-W. No. I don't think I know the answer. لا أعتقد إني أعرف إجابة السؤال دوت. No K-N-O-W الباس منها new أو new الاثنين صح. K-N-E-W new أو new. But I don't think I know the answer to this question. Warda is good at math and she is good at English not. هي شاطرة في الماث وكمان شاطرة في الإنجليش. اللي أيضا يعني عندنا أيضا معناها to T-O-O بتساوي as well
as well. to و as well بس as well بس مش as well as. to و as well معناهم أيضا بيجوا في آخر الجملة المثبتة. مثلا Peter loves handball. I love handball too. وأنا كمان بحب handball. أو Peter loves handball. I love handball as well. أو Peter loves football. He loves handball too. Peter loves basketball. He loves handball as well. يبقى to as well معناهم أيضا بيجوا في آخر الجملة المثبتة. to و as well. لكن either أو either الاتنين صح بتيجي في آخر الجملة المنفية. He doesn't like football. He doesn't like squash either أو either. يبقى either أو either معناها أيضا بس بتيجي في آخر الجملة المنفية. لكن to بتيجي في آخر الجملة المثبتة معناها أيضا. TOO TOO. You can watch a sports match at طبعا بنتفرج على الماتشات في الاستاديوم في الاستاد. is an entrance to another place. الارش القوس او القنطرة دي يبقى الارش هي الانترنس المدخل لمكان تاني. زمان قوي لما كانوا ابائنا يجوا يبنوا بيوت يقولوا انا عايزك تعمل لي الجزء اللي رايح على الحمام والمطبخ ارج. يعني ايه كده؟ عامل زي قبة او عامل زي قوس او عامل زي قنطرة. لكن هي اصلها بالانجلش arch ARCH. يبقى an arch is an entrance to another place. an arch has very strong walls. ايه اللي فيها strong walls؟ الكاسل او الكاسل القلعة. we pray بنصلي at طبعا بنصلي في الموسك في المسجد. is not a complete building. طالما ان هو مش complete building يبقى حطام او اطلال. لو تسمعوا عن الاطلال المباني المهدمه يبقى a ruin is not a complete building. You might see a note in the museum. You might see a note in a museum. بتشوف ايه في المتاحف؟ statues تماثيل. يبقى you might see a statue in a museum. بتقدر تشوف statue تمثال في الميوزيوم في المتحف. There are more than 2000 note in the museum. المتحف ده في فوق 2000 قطعة 2000 شيء. يبقى there are more than 2000 objects in the museum. This chemical helps to keep not mosquitoes. في مواد كيميائية يا ولاد بقت دلوقتي تتحط في البيت تبعد الناموس. الناموس ينفر منها يعني تبعده. يبقى keep away. keep away اللي هي away على بعضيها one word AW. ايه ده لازقه في الدبليو على طول. away keep away mosquitoes. are pieces of money made of metal. طبعا معاك كوينز ولا لا؟ الكوينز are pieces of money made of metal. The black and white knot around this window are beautiful. الشباك معمول حواليه ديزاين جميل جدا من ابيض واسود. The black and white designs around this window are beautiful. Is a model of a person. طالما model of a person يبقى figure شكل. يبقى الفيجر هو a model of a person. Don't play football here or you might not that car. ما تلعبش كورة هنا يا ابني انت هو. ولا تدمر العربية او يعني ايه damage يدمر او يتلف. يبقى don't play football here or you might damage that car. هنرش ميه. I love going to not places such as museums and ancient ruins. I love going to طبعا historic places. انا احب ازور الاماكن التاريخيه جدا زي الميوزيومز المتاحف والمباني القديمه المهدمه. يبقى I love going to historic places. historic places. Ali's uncle works for a big oil knot in the United Arab Emirates. Ali's uncle works for a big oil company. شركة بترول. الله يسهله. In the United Arab Emirates. It will rain tomorrow
but I am not sure. I am not sure يعني maybe و might be. بس علشان جاء في الأول يبقى هقول maybe ما اقولش might be. يبقى maybe it will rain tomorrow. يبقى I am not sure. I'm not sure يعني maybe أو might be أو might كمان. لكن عشان في الأول يبقى هقول maybe it will rain tomorrow but I'm not sure. I help to look not my little brother when my parents are busy. أنا عندي look after يعتني بي. look up يبحث عن معنى كلمة في قاموس أو معلومة في كتاب. look for يبحث عن. طب I help to look not my little sister يبقى بعتني بيها يبقى look after. The bin is full السلة مليانة. Please can you take out the rubbish. Take out the rubbish يعني يخرج الزبالة برا الشقة. Take out the rubbish. Kareem is a happy person and always has a note on his face. الشخص الهابي دايما smiles بيبتسم يبقى he has a smile on his face. تبسمك في وجه أخيك صدقة يعني ما تبقاش تكشر في وش حد. Hala is very space and leaves her toys all over the floor. طبعا هي فوضوية يبقى messy. My clothes were clean and dry. الهدوم كانت نظيفة وناشفة. So I put them all away. Put away اللي هي A W A Y ال A وال W لازقين في بعض يعني هي one word كلمة على بعضها away. They gave the footballer a note test to check his health. عندنا كلمة random. A random test يعني تيست عشوائي. وخدنا في المنهج random acts of kindness. random عكس planned. يعني وانت ماشي انت وبابا يقول لك خد دي 5 جنيه غلبانه يبقى ده حاجه حصلت randomly عشوائيا ما كانش بابا مخطط لها يبقى ده اسمه random act of kindness. لكن لو planned يبقى كل شهر هو مخطط انه كل شهر بيطلع مثلا 200 300 جنيه لحد معين يبقى ده planned. لكن random حاجه عشوائيه. في ماتشات الكوره في الدوري او في كاس افريقيا وكده بيعملوا راندوم تيست للنشاطات عشوائي ما يعرفش مين اللي هيتعمل داخل النهارده تعمله تيست يبقى راندوم عشوائي. يبقى they gave the footballer a random test to check his health. a random test random عشوائي. We all remember my grandfather's note. He always helped us when we were children. طبعا ما اقدرش انسى عطف وكرم جدي لما كنت صغير. يبقى we all remember my grandfather's kindness. كلمة kindness يعني عطف. He always helped us كان دايما بيساعدنا when we were children لما كنا أطفال. This book is not you should read it. But this book is fantastic. كده بيعمل recommendation بيعمل توصية انك تقراه. This book is fantastic. You should read it. Amal finds it very easy to know at friends because she is so friendly. حد ما يكون friendly يبقى بيقدر make friends easily يقدر يكون صداقات بسهولة. Make friends. Make friends يعني يكون صداقات. Adam knew everything in the village. آدم عرف كل حاجة بيعرف كل حاجة في القرية. So he was surprised فكان مندهش when a nut walked into his shop. الراجل عارف الناس الموجودين كلهم وحافظ المكان فهو عنده محل فاستغرب جدا لما دخل عليه حد غريب. يبقى he was surprised كان مندهش when a stranger غريب walked into his shop. A knot is a small area and the people who live in it. الكوميونتي المجتمع الصغير مجتمع او مجموعه من الناس بيعيشوا في مكان. It's a small area and the people who live in اسمهم community. يبقى الكوميونتي قلنا الكوميونتي هو جزء من السوسايتي يبقى الكوميونتي.
To not is to give something useful to a person or a charity that needs help. اما تدي حد الحاجة محتاجة يبقى you donate. donate يتبرع. لما اقول لك have you ever donated blood your blood يا عمر؟ have you ever donated your blood؟ donate blood. donate money. donate يتبرع. يبقى to donate يتبرع is to give something useful to a person or a charity that needs help. If someone is not to you, they are terrible to you. If someone is cruel. cruel يعني قاسي. If someone is cruel to you, لو حد قاسي معاك, they are terrible to you. بيكونوا وحشين معاك. يلا. The road الفرج access bridge is the not bridge in the world. the road الفرج access bridge كوبري محور رود الفرج هو is the widest bridge أوسع كوبري in the world. أوسع كوبري في العالم. ما تنفعش تولس عشان تولس تيجي مع الإنسان والحيوانات الرأسية زي الجيراف وبتيجي مع الأشجار وبتيجي مع التاورز بعض المباني. لكن هنا لا هنا طول أفقي وهو مش أطول هو أعرض widest bridge in the world. Please take your note home. Don't leave it in the park. لو سمحت خد الربش معاك البيت ما تسيبهاش في البارك. It was raining for days. كانت بتمطر أيام طويلة قوي. Then there was a note so people used boats to leave their houses. الجو مطرة جامدة جدا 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 لدرجة ان الشوارع بقت المية حوالي نص متر. فحصلت في بعض البلدان فالناس اتحركت في الشوارع بالمراكب. يبقى it was raining for days then there was a flood. a flood فيضان. يبقى المطر الغزير جدا يعمل flood فيضان. There was no rain بقى هنا بقى ما كانش في مطر خالص for 4 months ل4 شهور مدة طويلة this winter. So now there is فدلوقتي يبقى في drought. drought الجفاف. DROUGHT. Not many fish live in the river because it's very مش سمك كتير بيعيش في النار لأن هو polluted ملوث. It's polluted. The river is polluted ملوث. Bikes are a not form of transport. اما يجي لك اختيار الوان خد الجرين. ليه؟ لان green forms of transport يعني وسائل مواصلات صديقه للبيئه لا تلوث البيئه زي البايكس. يبقى bikes are green form of transport because they use no fuel. The hotel is now working with a charity that helped the coral reefs. coral reefs اللي هي الشعاب المرجانية. يبقى the hotel is now working with a charity that helps the coral reefs. coral reefs شعاب مرجانية بالR REEFS. The East Hotel is very new. Only not energy from the sun and wind is used at the hotel. هو hotel صديق للبيئة environmentally friendly فبيستخدم طاقة نظيفة اللي هو الجرين انرجي. جرين ايه؟ انرجي. At the moment a lot of our rubbish is burned and this can lead to not change. خلي بالك لما درجة حرارة الكوكب او الارض ترتفع طبعا بسبب الاوزون لاير او اللي بتتسبب من التلوث وثاني اكسيد الكربون الكتير زيادة عن اللزوم يبقى هنا بيعمل حاجه اسمها climate change تغير مناخي. The earth is getting hotter and hotter يبقى في heats up يبقى هنا يعمل الكلايمت تشينج التغير المناخي ويبدا اثاره ان طبعا ذوبان الجليد عند القطبين. Global Recycling Day is an important note in March. اليوم العالمي لإعادة التدوير عملوا له يوم بقى حدث مهم جدا. يبقى Global Recycling Day is an important event حدث هام. Speaks to people on the phone.
he or she helped them with their problems. زي في أي شركة اتصالات اللي تتصل يحلك مشكلة في النت مثلا اسمه call center worker. call center worker اللي هو بيشتغل يساعدك لو عندك أي مشكلة يساعدك فيها. speaks to people on the phone بيكلمك على التليفون أو بتكلمه على التليفون و helps the people with their problems. ده اسمه call center worker. Please not sure that you write your emails carefully. Make sure. كلمة make sure يعني يتأكد. Make sure. You can give money to a not to help poor people. You can give money يعني donate money تتبرع. You can give money to a charity مؤسسة خيرية. I started preparatory أو preparatory برضو. I started preparatory school a year ago. I started preparatory school a year ago. The not take in air and helps us to breathe. اللي بيساعدنا في تنفس الرئتين lungs. We have a note in the bathroom. عندنا مراية في الباثروم. Is something serious or dangerous that you need to do something about. An emergency حالة الطوارئ is something serious حاجة خطيرة أو dangerous that you need to do something about. لازم تعمل حاجة بخصوصها. Hala has to put away her toys. Put away يعني رجع كل حاجة مكانها وتنظمهم. ده الجزء الأول للمراجعة بتاعتنا. ما تنساش باللايك والشير والسبسكرايب وفعل زر الجرس. باي باي.